Ezekiel bung 36. Israel tunga Pathian vualzawlna. Huan nang mihing tapa, Israel tangte kiangah thu gen inla, Nu Israel tangte aw, Toupa thu ngaikhia un. Toupa Pathianin hichiin a chi, Na tungah na melmaten nidang mun sang tengtengte kei a ahita a chih ziak un thu genin. Toupa Pathianin hichiin a chi, Nam omsunte adingin kilchih a, nang a hon nek ua, a hon sukgawp ziak un leh mi kamtamte houlimna leh gensiat a a hon omsak ziak un. Nou Israel tangte aw, Toupa Pathian thu ngaikhia un. Toupa Pathianin tangte, mualte, luiguamte, phaizangte leh mun sesate, khopi kigawpsa a kim a nam omsunte samat lel ding leh nuihsan dingte kiangah hichiin a chi. Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi, Nam omsun leh Edom tengteng lungsim kipak taka ka gam na na kiseh tawm ua, na hon musit mahmah ua, gal lak a bawl mite tungah ka mullitna thangpaih mahmahna in thu ka gen ngei ahi. Huaiziakin Israel gam tungthu ah thu gen inla, tangte, mualte, luiguamte leh phaizangte kiangah Toupa Pathianin hichiin a chi, Ngai un, namdangte simmohna na thuak ziak un mullit mahmah leh thangpai takin thu ka gen ahi. Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi, Na kim a namten amau zahlakna a pua ngei ding uh chiin ka khut ka zak hi. Nou bel, aw Israel tangte aw, hiang na suah ding ua, ka mi Israelte adingin gah na suah ding uh a hong pai dek uhi. Ngai un, nou lam a pang ka hi ngal a, nou lam ka nga ding a, kalh nen in na om ding ua, chi i tuh in na om lai ding uh. Na tung uah mihing ka pungsak ding a, Israel inkote tengteng a vek un mun sesate bawlphat in a om ding a, khopite luah in a om ding. Na tung uah mi leh sa ka pungsak ding a, a pung un a lamzang ding uh. Na omdan masa bang in luah in ka hon omsak ding a, a tung a na omdan sang ua hoihzaw in ka hon bawl ding hi. Huchiin kei Toupa ka hi a, ka hi chih na thei ding uh ahi. Na tung uah mi ka vaksak ding a, ka mi Israelte ngei a hon luah ding ua, a goutan uh na hi ding a, tuban siah a tate uh na tansak ngei nawn kei ding hi. Hichiin Toupa Pathianin a chi, Nang mihingte nemang, na mite tansek na hi, a hon chih ziak un mihingte na ne bei nawn ta kei ding a, na mite leng na tan ngei na hon sem kei ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Pautuam mite muhsitna ka hon thuaksak nawn kei ding a, mite gensiatna thuak ngei nawn kei ding, na mite na tan ngei nawn kei ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi, chiin a chi hi. Israel hinkhothak. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, mihing tapa, Israel inkote amau gam a a ten lai un a omdan uh leh a thilhihte uh a kihih nin ua, ka ma a a omdan uh numei kizen louh lai a a siangthou louhna bang mai ahi. Huaiziakin gam tungah sisan a suah ua, a milimte ua a kihihnit ziak un a tung uah ka hehna ka lungdamsak hi. Namte lakah ka delhsak a, gam chih ah a thehthang ta ua, a omdan uh leh a thilhihte uh bang zel in a tungthu uh ka gensak hi. A vahohna namte kiang a tun ua un ka min siangthou a hihbuah ua, miten hiai Eite Toupa mite ahi ua, gam akipan hong pawtkhete ahi uh, a na chih nakna uah. Himahleh Israel inkoten a va hohna namte laka a hihbuah uh, ka min siangthou ka lainat ahi. Huaiziakin Israel inkote kiangah Toupa Pathianin hichiin a chi: Aw Israel inkote, noute ka hon lainat ziakin hilou in, na va hohna namte laka na hihbuah uh ka min siangthou ka lainat ziak zawin hiai ka hih ahi. Ka min thupitak namte laka buah a lak ua noumau ngeiin na hihbuah uh ka siangthousak ding ahi. Huchiin a mitmuh ua noute a hihsiangthou a ka om hun chiangin Toupa ka hi chih a thei ding uh, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Namte laka kipan ka hon pi khe ding a, gam tengteng akipan ka hon kaikhawm ding a, na gam mahmah uah ka hon pi lut ding hi. Huan na tung uah tui siang ka theh ding a, na hong siangthou ding ua, na nitna tengteng uleh na milimte lak ua kipan ka hon khuah siang ding. Lungtang thak ka hon pe ding a, na sung uah kha thak ka hon koih ding. Na taksa ua kipan suang banga sak lungtang ka la mang ding a, taksa banga nip lungtang ka hon pe zaw ding hi. Na sung uah ka kha ka koih ding a, na dan bawl ah ka hon vaksak ding a, ka thupiakte na kem ding ua, na zui ding uh. Na pipute uh kianga ka piak gam ah na teng ding uh. Nou mite na hi ding ua, kei nou ka mite na hi ding ua, kei na Pathian uh ka hi ding. Na nitna tengteng ua kipan ka hon hun khe ding a, bu leh bal ka sam ding a, ka hon pungsak ding. Na tung uah kial a ke nawn kei ding hi. Singgahte ka pungsak ding a, louma ka pungsak ding a, kial ziakin namte lakah zahlakna na thuak kei ding uh. Huchiin na omdan giloute uh, na thilhih hoihloute uh na thei gige ding ua, na kihhuaina uleh na thulimlouhna uh ziakin noumau mitmuh mahmahin na kihta ding uhi. Noute ziakin hiai hih ka hi kei chih na thei mai un, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Aw Israel inkote aw, na omdan ziak un zum unla, lamdang sa un. Na thil hoihlouhna, na thulimlouhna tengteng ua kipan ka hon khuah siang ni chiangin khopi ka hon luahsak nawn ding a, mun sesa ka bawl nawn ding. Huchiin gam sesa, tuma lam a mi vialvakte mitmuh a sesa nang nung himahleh lei leh in a om ding hi. Hiai gam sesa nung Eden huan bang mai a hong hi nawn ta, chi a chi ding uh. Khopi sia a na kigawpsate uh luah leh um in a om nawn ding uhi. Huan na kim ua nam omlaiten Toupa mun siate ka bawl nawn a, gam na se khinsa ka hih hoih nawn ta, chih a thei ding uh. Kei Toupa ka pau ta a, ka hih ngei ding hi. Huan Toupa Pathianin hichiin a chi: Huailouin hiai Israel inkote ka hon dingsak ding a, ganhon bang mai a a mite uh hihpung dingin kithoihna ding ganhon a ankuang lui sehsa a Jerusalem ganhonte bang maiin, huchibangin khopi sesa nung mipi tampiin a hong dim ding ua, huchiin kei Toupa ka hi chih a thei ding uh, a chi hi.